tayo amin. Siya gayam ni Madam Lisa Fajardo Anlimon, iti Alternative Learning System, iti Departamento ti Edukasyon, dito'y Ordaneta City, Pangasinan. Tatang adaw, makadangag tayo tinapintas nga istorya, nasapay na kuma, pangalan tayo tinapintas nga adan. Agdangag tayon! Ni Mayang kini Maria. Insurat ni Bernard V. Layos. Adda duwa nga babae nga agayem. Ni Mayang ket maysa amayaman. Ni Maria met ket maysa amarigrigat. Manipod bay ubing daket agayem da nga duwan. May sangal daw, manreman iti panagtugaw ni Maria, ayan iti maysang garita. Adda iti maysang grupo ti babay, iti masideg kenyana. Inapapa ket binagaanda iti nagsasakit nga sao. Imbagada pa'y kenyana, marigrigat kamat lang, awan iti kabalam, nga makigayam kinimayang. Marigrigat man iti panagbagada kini Maria. Si mampet ti Mayang. Nakita na nga pag sa wanda da gayem na. Nagsao ni Mayang. Duray, sino isuna? Marigrigat man, wenno mayaman. Hawan ti kabaulan yung nga apaan ta isuna ti gayem ko nga paypayso. Manipod ajay nga naaramat, ket mas timibker, pay nga agpalalo iti panagayem ni Mayang kini Maria. Tinapundo nga panagayem, ket an nga estado iti panagbiag iti maysa nga tao. Mayaman man o marigrigat kagayamang ket ayatem tayo. Salamat, salamat. Nus marunong tumanen, siyak ni Madam Lisa F. Anlimon. Diyos ti kumuyog kada tayo. Amin.